ing makamal nang lugud. Ning Dios kekayu. Alang patugut Atiu nong pakilala ding balang kabiasnan. Ampo nang turu karing balang metung. Tandang deti ing e na buring mawaglit la karing kekong kaisipan. Nune pa naman ganap yu sa ngan isundu ding banal a obrang binie na kekayu. Ban kanita king aldo kekong paintungulan, deti la ing maging dalan bang ing sabla kekayu mikayatin kapakibatan at ing kapayapan tanggapan ye ikonan. Salamat nang dakal king pinandit a iti. Ablasang king pangabuklat na ning kayarian banua, di sana ing kapayapan karing kekong pusu ing pamisan metung meyakit ya. Ban kanita ding balang metung at metung kekayu, mirinan yang malualas a dalan. Ing kayupayan na ning Dios bang mikayatin kapakibatan, bayang managumpe ing balang metung at metung, at ing pamagnasa na ning balang katau kekayu. Salamat nang dakal kekayu king pinandit a iti. Lawan yu ing katibayan at ing katutuan. Nung nukarin ding balang kapamintuan na ning tau, miririnan yang kamalinawan ing balang kaisipan na ning bie. Uli na pablasang ing kaburian na ning Dios, ya ing maigit nang ararapat ning balang metung a kayang talasuyu. Atyu na naman pepakilala kekong sabla a kanakung disan ing mayap ampo ning marawa. Anti na ning manatili ya king pusu yu ing Dios. Anti na ning kelupkup na ning kalam na ning balang kaisipan yu. Mananu na sang king pangamulat da ring kekayung kaisipan, e na sa malyaring mayakit pa ing ati yung mabalani ya ing balang metung karetang dake a e na buri ning Dios. Uli na pablasang ding balang kekong karalungan atyu nong pakiramdaman. Anya king balang pinandit na ning balang kekaming pamakiagum kekayu, malyari sanang agyang atiu kayu king lalam na ning aldo, king miyayaliwang dake na ning balang pamanggalo na ning balang metung, e sa mipapanpan karing kekong kaisipan. At e ya sa malyaring misasara ing pasbulan ning kekong pusu karetang bage mangayap a malyaring tinubu, a malyaring tiru na ning Dios, a ya ing dapat nang gawan ning balang metung at metung kekayu. Uling ablasanan na nitang Ibpang atyu banua itang balang dapat a mayap a kekong ararapat. Ablasanan na ning Dios itang balang dapat na ning tau, mayap ya man o marawa. Anti na ning kakilala yu ing batas na ning kasalpantayanan, ing e na sa malyaring mikakayatin metung a dalan, ban ting upayang ing kayapan at ing kapayapan, ya ing miyugne karing balang kekong pusu bang manatili ya, bang balang metung at metung kekayu, kanakung kaluguran, mikayatin metung a pagitan, itang bage e na buri ning Dios, at itang bage buri nang marapat kekayu, ban keta ing balang katau ing pamanagumpe tanggapan nang alang kulang, uling makabuklat ya ing pamagkalub na ning kayarian banua. Kaluguran a pamilyang tipahan ku, makabuklat ya ing pamagkalub na ning kayarian banua kekayu. Musang ding balang kekong pamirapat-dapat, yusi yung makaparati king kayarian banua, uling sasabian na kekayu, nung kapilan kayu makipantukan, nung kapilan lalapit kayu, karin ya malyaring daralan king bie yu ing metung a pagsubuk, ing metung a kaligaligan, o ing metung a tuksu, dapot iti uling balu yung atin yang paralan, at kekayu yang kakilala, balu yung makananu yang uluan iti nung sakaling king aldo ning bukas mayakit ya, king aldo ning bukas habatiawan ya, samantang makapauna na kekayu, bang keta kanakung kaluguran, ay kabati ya itang akilala yung mayap, dikil ketang tiru na ning kayarian banua. Uling mayap na itang pepabalu na ngan kekayu, ban ting upayang ay sadia yu lang lalung maigit ding kekong sarili. E buring sabian, uling dela ku kekayu iti, ing ati yung maging kabat kaluguran, ing e malyaring tanggapan na ning balang metung ing kapagnasan, ali e makanyan, nune lalung mingat ya sa ing balang metung, nune lalu ya sang maging mapanyasat ing balang metung at metung king balang kekong sarili, bang e ya mabigu ing balang katau uling kakilala na, iko ngan atin kong kapagnasan king uli na ning kekong pamanalakaran kilub na ning kasalpantayanan. Mamuntukan king pinandit a iti. Dela ku la detang bage a karampatan nang abalu ning balang metung. Ing metung a pamagsadia, meyakit ya, abatiawan na ning Dios itang anggang bage a pagnasan na ning kekong pusu. Kanakung kaluguran, makanyan man, bayu ibalayun ku la ring kanaku, ume ka at itang balang kekang kagiwan ipagkalub me king kanakung pamanipa. Salamat nang dakal. Salamat pu. Ing mumunang kapagnasan ku, inya miketin katipunan anti kanini, ampon pamanyawad mi king Dios. Makainggil pu karening gumamit king daungan, uling ing dake ne pu ning karelang gagamitan king kapanintunan. Maglakbayan la king makabang dalan, ing atin mu ring aldo, anggang kapilan la. Uling akilala mi ampong paniwalan at salpantayanan, papasa-Dios mi ngan pu ing gana-gana nya pin pakonsagra o pabasbas de iti bang kanita maingat la pu king nanu man pung disgrasya, lalu rening gumamit king sakayan. Bang mibili la pu ketang mitmung mapayapa. Kadwa keta, kung bangkana, makidake kami bilang king lalam nang kubung tuknangan ning pamilyang iti, makanyan kami mu pung makidamut, makirake king pamuklat na ning kayarian banua. Salamat. Dakal a salamat. Makaukul king tula. Dakal a salamat. Mibuklat ya ing kayarian banua. Kapamilatan na ning lugud na at ing keyang kayupayan. Paintulutan na ampo nang panuanan itang bage a pamisan metung da ring kekong pusu. Uling kakilala ye ing batas na ning Dios. Anti na ning e kayu linakbang king batas a kekong kakilala, e ko mabigu. mipagkalub yang alang angga. Salamat. Salamat king pinandit a iti. Babie ke ing kaganakan. Ibabie ne ning Dios ing basbas na ning kayarian banua kekayu at king daungan. Karing aduang mipanabilinan anti ya kaniti. Kaluguran, ing lingua ing aintindian mu kayanakan. Yan, pakiramdam ka diyan. Pakatingiran mi king kekang sarili. Uling kakilala mu ing batas na ning Dios, ing sobra e ya maging matuwid. At ing kulang e ya naman maging matuwid king batas na ning Dios. Buring sabian, king pamaglalawe mu at king pamakiramdam king kekang sarili, at potang magumasid ka king metung a daungan a malyaring mipagkalub kekayu. Kanakung kayanakan, kailangan meng ipairal king kekang sarili itang bayu iti luklukan me ampon gamitan, pakikuanan mung isadya ming kekang sarili, agyamang potang atiu ka king kekang pagkera. Anyawaran mu ing sabla dikil kaniti, lalung-lalu na anung sakaling ipalwal me libutad na ning dalan at tuntun ya kapamilatan na ning manigobra. Kaluguran a kayanakan, e mu kakalingwan ing panalangin ya ing pekamaragul diling kabat king nanumang bage makayatiu king dalan. Aintindian mu ku? Salamat nang dakal. At nung potang atin kang malyaring igagayak, kayabe me ing kekang kakaluguran, kailangan mung ipalino mu kaya ing pepakilala ku keka. Kailangan mung dinan katawan king banal nang arapan, ban kanita mitimu ya naman ing pusu na king metung a pamangilala, uling ing katutuan. Ing katutuan sasabian ku keka, ya ing mangidala ketang bage nung nukarin ing kekayung paksa, at itang kekong ayan, dapot bayu pa miras itang aldo, nung nukarin at nung kapilan, kailangan gawa kang metung a aldo, a bang ikong adua kaluguran, misabi kayu king metung a kamalinawan, uli na pablasang itang kakilala mu ampon balu, e na naman iti atataru. Aintindian mu ku? Buring sabian, keka ku panibala, agyamang ing talan king metung a manibela, ika ngan ing sabla pablasang keka ya ngan menibatan ing metung a karakayan king pamaniawad na ning Dios, uling maselan ya ing meging kargu mu king lalam na ning aldo. Makanyan man nung makiramdam ka king pamanggamit yu king daungan, uling ing Dios akakit na, ampon ababatyawan itang balang kalinisan na ning kekang pusu, iti man ipalino mu king kekang kapatad. Ing Dios e na malyaring pabustan ing mibili ka king metung a delumduman, ing mibili ka king metung a e mayap, at king pamaglakbe ning daungan kagum kayu. Ing Dios ya na ing muna yan pon talwi, buring sabian, ing maragul a kaingatan atyu neng ibabalut kekayu kanakung kaluguran. Aintindian mu pu. Ume tamung manalangin, dikil king daungan. Ituru me ing kekang kapatad, ban kanita ing basbas na ning Dios, panamdaman nang alang kulang ing pinandit a iti. Talakad kayu, manalangin tamu. Kabang dalung ku king Dios, manalangin kayu, makaukul king dalan. Isadya ing danum. O Dios ku, Ari sulip banua. Wa, iti ya pu ing oras kayagum ku, Ibpa. Dening kekang anak, ing mamuntukan pa kagum da ring gayi, bendisyunan mu la. Manyawad ku, Ginu, king kekang kasaupan. Panyawad de, Ibpa, iti nang daungan. Bendisyunan me pu ing karelang sakayan, bang milaut ya, Dios ku, king kapahamakan. Dios ku, ngeni binie me karening anak mu, kagum ya, Ibpa ku, eting kayanakan, agyang e na mali ing amanung daralan. Dios ku, panamdaman na sa itang kekang kalam. Panyawad ku Ibpa, uling ing talan king manibela na. Dios ko, king lihim saupan me, e me pu lalakwan. Lalung-lalu na Ibpa ku, king pamaglakbe da king dalan, kapayapan tulutan mu, angga na king miras king paintungulan. Dios ko, king uli na nitang kekang lugud, a diang e aintindian na ing lingwaing darala ku, ita sanang Espiritu, mipakabsian ya Ginu ku, bang manigobra ya kaya, muna ka pu talwi, Dios ko. Wa, iti ya pu ing kayanakan, gloria ning kaladua, maygit mung dagdagan ing pamibatan na. Dios ko, ngening makabuklat ing pamagkalub mu, Ginu, Dios ko, e me dirinan dalan ing mamirait, o Ibpa ku. Alang-alang king depatan. Alang-alang king kapamintuan da. Kureti la Ibpa makatipun ding pamilya, mipasalan ing pusu ra, pauli ning pamaniwala ra. Dios ko, ila na ngan Ginu, bendisyunan mu la Ibpa, ban kanita king bukas da. Dios ko, ita nang pengaku mu. E sana miririnan kabat ita nang pamagkalub mu, uling mengilala ra. Iti ing sasabian mu, nuan la ring mamintu, pagkalubanan mu, Ginu. Salamat pu Ibpa, salamat pu Ginu. Wa, iti ya pu ing danum, e ne danum, o Ginu ku, gawan meng kuleo, bendisyunan me pu Dios ko, ita nang sakayan king pinandit, o Ibpa ku. Salamat. Salamat nang dakal keka, o Ibpa ku, o Ginung Maestro, bendisyunan mu ila na ngan. Panabilin Dios ku, e mu pu paburen king balang bie ra pu, Ginu. Salamat nang dakal. Ume ka mamuntukan, ika ing gawa kaniti. Bendisyunan me liguran, kaybat kung depatan ding misadyang pitian kambang, kutnan ku la, o bungsu ku, nung agyu reng pamahalan. Mamuntukan ding misadyang pitian, dikil karing kekang dai, at king kayang kakaluguran kutnan da ka, nung deti agyu da lang pamahalan king karelang sarili. Wa, ing kayanakan, kakilala na ing batas a kayang pagkalub, dapot oiting kakaluguran, ay pangaku na kayang e mabalatung, e magkamali. Uling nung aku ing mangidala king amanu, mayap me itang kalasag king pamanalangin. Nu man karin ing pamanalangin malyari ya, dapot nung ing kalasag a mayayakit antimo ing pitian, asidya yu ketang metung a bage nung sakaling ing taung tatalan kaniti mamalagwa ya, magkang mipabustan ya ing ipagkalub na ning Dios kaniti. Ume ka. Anya pu at Lola Reni, ing nasa ku, metung tunggalan la ilang aduang mikaluguran, ampo ning metung, abang manatili ya sana kening daungan. Kalupa alimbawa, kenyang piarapan na nita, metung yang kalasag maliban pa kening makonsagra kening pamagbasbas kening mipayupayan a iti. Nya, isipan ku pu nung ali ne masiguru, nune mayakit ya mu, buri kung sang sabian, magpatutu ya mu ing Dios, nung alimbawa, kalupa nitang sabian yu, mabalatung ya, nung to yang mipapatutuanan na ing Dios yang kasabi na. Pero isipan ku nung talagang salpantayanan da't paniwalan, isipan kung pakamalan de at mana munye yang maragul a kabitasan, kapamilatan na ning upayang mibalot king karening pitsa na reti. Salamat nung makanyan. Yaku king kanakung pamanyatang, panuanan kitang ke. Dapot, bayu iti pagkalub ye, agyamang manabilin ku dapot ika man, gawan mi metung a tungkul. Ding kalasag a pitian a misadya. Ika kayanakan, daramdaman mung mengamanu ing kekang pengari. At balu me ing batas na ning kalasag, ninuman ing tanggap karing kalasag, e malyaring pagmarangal, e malyaring ipapalto kaninumang kakaluguran. Makalihim ya antimo king pibandian na ning kekang sarili. Ban kanita king nanuman panaun, malyaring iti agamit me. Makanyan ya naman itang king kekang kakaluguran. Ipalino yu, bayu muli ya king kubung tuknangan na, Ibili ye king metung a mayap a lulanan, e malyaring mababasa, e malyaring ipagparirya karing kakaluguran, at e malyaring pagmaragul ing yaku ngana nining tatalan, e ku malyaring ume king metung a aksidente uling atin kung kalasa. E ya malyari at e matulid itang bage a ita. Nune pa naman ing kalasag kabud kinargu me, mabilug king kekang katawan sakupan ne ning kalasag a iti. At itang gamitan yu at manatili kilub na ning daungan. Ika mamuntukan king akakit da ring kekang dai at ing kekayung kakaluguran antimong bisita. Ipalino mu kaya nung no me malyaring idala. At kaybat na nita, nung malyari mu, e sa malyaring tatalan ing ninuman king daungan. Aintindian yu ku. Ya bukud ing panabilinan ku, uling kabud ating tinalan a aliwang gamat kaniti, mayakit ya ampon lunto. Itang bage nung no karen e re dinan ulaga iti, nune yugse re ketang amanu na ning tau. Aintindian mu ku, mamuntukan. Nung alimbawa pu, ing kalasag a iti, pabili ke karin, at magkang pag-interesan de, yugse re mu, makanita milako ya bisa itang pangabasbas na pu ning daungan, ning aliwa yang tau. Buring sabian, mamuntukan, itang panabilin ku keka at karing kekang dai, e malyaring meingat, e malyaring merapat itang panabilin. Anya nung arapat yu, kagum ye ing kekong kapatad a kekong bisita. Ipalino me itang kalasag a bibie na ning Dios a manatili kilub na ning daungan. Nung no karen agyang ninu, e malyaring ipakilala nang metung yang kalasag, bang e malyaring mayaksidente ku ngan ing tau. Kanakung kaluguran, kailangan pin maingat ya. At king pamanalan king manibela, nung arapat na, ya bukud. Uli na pablasang king balang panaun, e me atitiyak ing panaun nanu me man, kapatad me man, kakaluguran me man, kamag-anak me man, e me panalig itang atyu keka ketang kaya. Aintindian. Kevin, sino, maliban sa'yo, sino bang gumagamit yan? Marami ba? Hindi. Kasi hindi po. Ha? Yung isa ko pong tao, coordinator. Maliban doon, kayo lang dalawa? Yes po. Ministro ng ano, Hindi, kasi yung nakikita kasi ng Banal na Espiritu, yung paggamit kasi, kahit na nabasbas yan, kung minsan, di nila kikilalanin yung, halimbawa, katulad nito, hiningi natin ng yung isa, dapat andun sa may harapan ng sasakyan, pero nakatago. Opo. Hindi pwedeng, anong tawag doon? Ipagyabang, hindi pwedeng pakita. Maselan kasi ang nakikita kasi ng Banal na Espiritu, yung paggamit, katulad sa'yo, katulad niyan, ikaw ay mabibiyayaan ng kuwan ng Panginoon kasi kailangan ikaw lang ang gagamit doon, lalo sa maselan. Kung sakali man gagamitin niya, magbilin ka na lang. Kung hindi naman gaanong importante, kung kaya mo rin, ikaw na lang para mas safe. Yun ang kwan kasi. Kasi kung halimbawa, baka katulad niya, katulad ng sinasabi niya, na hindi ako maaksidente kasi binigyan na akong ganito, meron na akong ganito. Ne? Okay? Sige po, makanita na mo. Salamat nang dakal karing balang kabiasnan a midala. Ika ing katig kayanakan. Yen. At ika man din. King pamaglual na ning kekang dai, king kubung tuknangan mu mamuntukan, parati mung paganaka ing panabilin. Okay. At ikang kayanakan, potang atyu na ka king kekang kapanintunan, itang anggang pansin Ya sa ing malyaring mitanam king pusu mu. At king pamaglakbe yu, parati mung ipalino king kekang kakaluguran itang bage a penabilin na keka ning Dios. At king pamanume yu karin ampon keka, king metung a pamanalangin miyagum kayu, pabustan me king lengguahe na, at itang lengguahe mu dapot makaukul ngan iti king Dios. Manyawad ko king metung a panalangin, ban kanita itang balang kekong pamaglakbe, kayabe ye ing daungan, ing Dios ing kapayapan, manatili ya kekayu. Nu man karin malaut man ampon malapit, ing Dios ya ing matmule kekayu. Nung ing bage nga iti parati yung ararapat ampon agagawa, baluan yu, e ya bibili king nanuman bage a ya la tigtigin ing daungan a kekong gagamitan. Musang maingat uling maselan ing panaun. Maselan ing panaun lalu potang king pamanlayunan ing kekong sarili, miyayaliwang bage itang akit yu, itang e gana-ganang labasan yu, dapot king pamaglakbe yu nung sakaling atin kong dalanan, migugumguman king dalan o nung nokarin pa man kabubdelanan ye, e ko tutuknang. Aintindian mu ko. Agyang atin pang mamaus kekayu, e ko tutuknang. Aldo ya man o king kabengan. Aintindian mu ko. Kayanakan. Aintindian me? E mu ku tatangwanan nung e mu Halimbawa, magbiyahe kayo, sa biyahe nyo, halimbawa, gabi man o araw man daw, pag may nakita kayo dyan sa mga, halimbawa, sa dadaanan nyo, halimbawa, pinara kayo, wag nyong hintuan. Or, halimbawa, may naaksidente doon, na wag na, oh. Diretso na. Diretso na. E kayu makialubilu uling maselan ing panaun. At ding kalasag, nuan kayu ring kalasag mamuntukan. Dinan yu kung pluma. Timing, okay. Deting bage a ipagkalub na ning Dios, anisan ya. Ika na mamuntukan ing magkalub karing adua, at ing metung ika ing galo kaniti dapot ketang akakit da. Ing panabilin keka ya, at ing panabilin mu kaya ya, at potang ila namung adua, ipalino nang parati. Lalung mas maigit nung king karelang pamagpainawa miyayabe la, ban nang agising ning kekang dai king kayang kakaluguran tang bage. Ayatyung kayang amalu. Uling e naman masakit ituru iti kaya. Pablasan atin yang takut king Dios ing kekong kapatad. Mangilala ya king turu, e mu karetang akilala yu. Aintindian. Opo. Salamat nang dakal. King uli na niti, wa iting danum. Painuman mung tiplung dali. Kurusan mu ring karelang kanuan. Basan mu ring karelang palad. Makanyan mu naman ding karelang bitis. At kaybat ing danum. Ya ing wagwag mu kilub na ning daungan at ding gulung, makanyan mu naman. At itang mitagan, kaluguran kung mamuntukan, bibili ka king metung a lulanan itang atlung dali. Ibili mya naman nung nukarin ketang ibibilianan na nitang bage a malyaring king masikap Ketamu naman pabustan meng lali karin iti atlu yang dalita. Ita e malyaring mapansin karing kaninu pa man, at itang mitagam pa kaniti, gamitan ye ikong anggang e papanyari. Atin ke pung makaseparadu karing pangpamilya, atyu pu keti. Na kanita, mirakayan na naman. Salamat nang dakal. O mahamtukan ku, mapalad ko bungsu king balang aldo yu. Uling ing Dios kayabe ye king pamagobra yu. Maingat ko sana king panaun, o anak ku, ing misadyang danum kakung mamuntukan. Laganap la ring pamilya kakung kambang. Pasimsiman mu la, o bungsung mal, dakayanan me sa ing pengari mu liguran. Ban kanita, o anak ku, ing sikanan manumbalik ya. Itang panyawaran yu king Dios, kumaba pa itang bie na. Luguran ye pakamalan, o bungsu kung ingatan, uling kabud mi't daya iti kapilan man kaluguran. Agyang panintunan ye pa, e yu ne akit kambang. Ita man boses na, ing e yu ne pindamdaman. Wa iti ya ing panulu, karagdagan babie ke kekongan. Tandanan me mamuntukan ing bilin ku, o bungsung mal. Malaya ka nung nukarin mu ngan idala ing tagan. Opo, opo. Pasimsiman mu ngan ding kekang pamilya. Opo. Manibat karing mangalati, anggana karing makatua, at ing pengari mu, dakayanan me kaniti, ipagkalub na ning Dios iti kekong sabla. Salamat mamuntukan, ing panabilin e yu kakalingwan, ikong anggang tatalan king daungan, karing adua gulung, apat a gulung, atlu gulung, ikong ngan panabilinan da kayu, maingat ampon banayad ing kekayung pamagmanehu uling nung karing balang pamaglual yu, agyang banabanayad kayu, isipan yu retang kalupa yu, ayati yung asasaganan yu king dalan, o magkang ing aksidente manibatan ya karela, dapot miyabuban kayu uli na nitang agyang pakakalale kayu ing panyatang na mabilis ya, mirasan kayu dapot itang katungkulanan ning tau bayu ya lumual king kubung tuknangan na ing pamanalangin, ing sanga na ning tau, ikabus ne itang kayang balang pamanume karin ampon keta, ing Dios makiramdam ya kekayu. Salamat nang Iyang karagdagan ku pu. Dake mi ya mu pu itang dai ku pung makalaut king siping mi atyu king luang lugal. Bang agyang malaut ya pu, bang aku upaya, bang manatili itang pwersa at sikanan, milaut ya king nanuman disgrasya ampon kapamakan. bang mapayapa ya pu, dake na pu ning kayang kapangarapan. Salamat nang dakal. Pablasang magsiya ing Espiritu, dapot kailangan ne iting bage, panabilin na ning Dios, ing panabilin anti ya kaniti. Yang nanu man ing gagawan na, atyu ya man king kapanintunan, atyu ya man king pamagpainawa king kayang tugturan, ing pamanyawadan ampon pamangulait king Dios, e na kakalingwan. At king pamanalangin na, e na kakalingwan ing misadya ya king metung a basitung danum, kaybat nang menalangin, ing basbas na ampon ibulus itang sinalud na king palad na, ya ing idapuk na king basung ating danum, at iya ing inuman at kanita kaybat pasalamat iya king kekaban na ning panaun atyu karin, ita ing gawa na, ing Dios ya ing muna yan pon talwi. At ing panabilin karing akakayabe na e magtiwala, kailangan ita mung kaya ing paniwala na, aintindian mu ku. Opo. Ban kanita, malaut ya king nanumang bage e malyaring miyabe king nanuman problema ketang pintalan nang lugal kanakung kaluguran. Salamat. King bayu ya matudtud manalangin ya, king pangagising na manalangin ya, at king pamaglub na king kapanintunan na, nanuman itang gagawan na manalangin ya. Uling kapaintulutan na ning Dios ing miras ya karin. Opo. Iya ing matnube ing Dios kabang atiu ya karin. At king panuli na potang miras itang panaun na ning kayang pamagbalik kapayapan. Kapayapan ning Dios ya ing muna ampon talwi. Salamat nang dakal. Salamat. Balu yu naman, king aliwang bansa maselan. Opo. Dapot ikong anggang anak na ning Dios, lalu karetang tune mekipantukan, mekitutuanan, megobra. Kaluguran, ing bekalan na ning kekang dayi, dakal a mayap, dakal a turu, dakal a pagal, king lagyu na ning kapamintuan. Anggaman king panaun a iti, gagamitan itang bage a ita. Salamat. Salamat nang dakal. Salamat. Ila namu ring isuyu ku, ikong sabla, babai at lalaki, mimingat ko king panaun. Ban kanita ingatan na ko ning Dios. At ing kalam na, muna ya yan pong talwi kekayu. Salamat nang dakal. Iya ku ngeni, Lisiana. Karing balang metung at metung, namnaman yu la ring kabiasnan a midala, ban kanita lalu kong mabiasa king lagyu ning tungkulan, ing Indu yung Teresita, kapayapan. Salamat.